Pasang turbo di mesin non-turbo, worth it atau enggak? Mesin pada dasarnya sudah dirancang oleh insinyur untuk memaksimalkan potensi dari sebuah mesin. Ketahanan sebuah mesin sudah diperhitungkan sedemikian rupa oleh insinyur dari tiap pabrikan, mulai dari daya tahan, efisiensi, hingga performa. Jadi, jika Anda memasang turbo pada mesin non-turbo apakah worth it? Jawabannya adalah tidak. Sudah punya basic mekanik dan ingin meningkatkan skill dengan waktu singkat? Komen mau untuk mendapatkan informasi lebih lanjut seputar program training Center 6 bulan.